はい、一応前回でですね、一つのエンディングは見ることができたんですけど、あれからいろいろやってみてですね、実績獲得につながる流れだったり、他の別のエンディングですね、につながる流れっていうのが分かったので、今日はそれをね、ちょっと順番にね、やっていこうかなと思います。まずは、奥さんを眠らせて、警官を気絶させる流れですね。まず電話を取って、手順がね、いろいろやっとかないといけないことがあるんですよ。よいしょ。はい、水入れとって、よし。長い話はいいです。で、睡眠薬を取りましょう。入れる。で、はい。何？あ、スペアキーね。よし。睡眠薬は置いとくと。で、時計ももらっとくか。時計は閉めて取らないとね。ガチャッと開けるんだけど。間に合うかな？大丈夫。さっさと取ってしまいます。はい、よし、取った。はい、で今水飲んだね。で眠っちゃうと。で電気のスイッチを1回つけておくと。で奥さんが眠りに来るのでちょっと待っとこうか。ここのドアを開けといた方がね、後々スムーズなんで。寝てください。話何もしてないけど。 よいしょ。ドアは開けときます。よし。でこっちのドアも開けときます。で、クローゼットに入って時間を飛ばします。いけるかな？松の実。はい。もう速攻で入ってきて、すぐに奥さんを発見すると。でビリビリっと。 これが一番早いでしょ。 で、警官の前はね、銃で足打ったりするんですけど、今回は手錠を1個取って縛るだけ。あとの荷物は取らないで置いておきます。縛る。で、ちょっとしたら、起きるんでね。奥さんはずっと寝た。意識不明。起きる？起きた。はい。で、自分は無実だという。ついさっきしたばっかりなんだ。僕は何も関係もないんだ。と、男性が、ね、そういうふうに提案してくるんで、ユートにします。いい選択だ。そう。まあ、ほっときますね。ちょっと言われてないことをやろうとすると、もう反撃食らって終わっちゃうんで、はい、おとなしくしときます。時計はどこにあるんだ？どこにあるか知ってる。もう渡しちゃいます。はい。そう。
で、まあ言う通りにね、ソファーに座っときます。よし。で、しばらくしたら、まあ待っときましょうか。銃声が聞こえて、まあ、奥さんが撃たれちゃうと。で、出てきて、電話がいるって言われるんで、電話を渡します。Here. Here's what's gonna happen. Okay, I'm going to dial 911. You're going to tell you are going to tell and that your wife is dead. It looks like she committed suicide. She shot herself. すごいね。I don't 僕は余計なことは言うなよ。Don't talk about anything else. Clear? Clear. うん。Emergency services. はい。妻が自殺したと伝えると。My wife. Sir? She, shot herself. Sending an ambulance right now. Is she still breathing? I just got home from work and... Sir, I can talk you through emergency first aid. No, she's dead. All right. A unit will be there in 15 minutes. Stay where you are. You fucked up your life, man. You're lucky.You get a second chance. Do better next time. で、男は出ていくと。で、これで、腰抜けっていうね、実績がアンロックします。戻っちゃう。I let her. なんてこと、無駄になってしまった。うん、ですね。で、次が、まあ、今のが腰抜けっていう実績ですね。はい、で、次はまた別の実績。解除する流れに行こうと思うんですけど、まずは電話ですね。で、はい、もう速攻で電話します。バンブルビー。 Hello? Hey, hey. Your dad says that my wife murdered her father. Can you help? Please, he is gonna hurt her. What are you talking about? Why would you say that?本当の理由を伝える。Listen, your daddy is gonna hurt us. He wants to steal from us so that he can pay for your treatment. What? No, my dad, he wouldn't do that. My wife has this expensive pocket watch and your dad wants to kill us to get it. What are you talking about? Just call him and ask him. Fine, I will. そう。で、この流れだと、ドアを開けない限りは、警官がこっちの部屋に入ってこないんですね。うん、なんで、まあのんびり奥さんとの時間を楽しむと。うん、はい。他の話題、デザートの時間ね。はい。Okay, let's sit down. Great. Just give me one second. Oh. 向こうに行くと、まあ、ビリッとなっちゃうんだ。はい、か、待てよ。Gotta get this fixed, babe. Someone's gonna get hurt. Oh, thunder. 雷. I wasn't expecting a storm tonight. まあ用意してくれるんで。まあ自分で全部用意しといてもいいんですけど。傾いてるけどコップで電気を消し、あ、ラジオをつけ、お水飲んどきましょうか。食べると、
まあ、映画変わる条件ちょっとわかんないんですけど、うん、なんか変わっていくんですね。4枚あるみたいなんですけど。So when is a dessert not just a dessert? I have something to share. Just open it. はい。プレゼント開けると。So? Yeah, I'm pregnant. We are having a baby. So? それで? How you feeling? あなたの感想は? 自分の気持ちを伝える。うん。ここでもあれか。正直に言えるんだね。うん。何もかもうまくいくよ。Hey.It's gonna be great. You think so? Are you kidding me? You're incredible, and I'm, you know, decent. The baby that we make is gonna be amazing. And it will be so, so loved. Yeah. Damn straight. God, I love you. まあちょっとね、こういう流れなんで今回は。Hey, we're doing it. We're having a baby.Hey, I have an idea. Don't laugh at me. はい。But do you wanna dance with me? うん。よし、で喜んで。Absolutely. Yeah, let's do it. You lead. I'll follow. まあ今度は奥さんの、うん、まあ言われるがままに動いていく感じだね。Are you coming? Lady. うん。このタイミングで来るんか、警官か。ちゃんと会話入ってくんだ。I always like dancing with you. I like... あ、でも音楽つけてるから、あれから外の音が聞こえないっていう設定なんですかね。Oh, honey, that's impossible.Of course it's not. Nobody's ever been as good at it as you. As good at ちょっとややこしいですけど字幕が重なるんで。Back at you. I feel safe. 切り厳満だ。I always have. Yeah. I'll be right there.でも入ってこずに帰っちゃうんですよね、警官がこの流れで。Trust you. まあのんびり奥さんとの時を過ごせると。I forgot how nice this is. どうして忘れてたのかしら。My dance partner. You seem different. What happened? 愛している。God, I... もう余計なことは言わない。I love someone this much. You know what happens when you talk like that. どうなるんですか? Follow me. ついてらっしゃい。で、ベッドに行くと。電気消さんでいいの?消しとく?まあいいか、寝るか。Hey. Hey yourself. はい。なんて平和な。でも。Hello. まだか。いつ終わるんですか、これは。あ、ここで終わるんですね。はい。Always. 抱きしめると。I really love you, you know? I do know. I really love you. 終わっちゃうって。What? No. で、またループした。これで、ウッドチャックだったかな、no. あっていう実績がアンロックします。はい、I did everything right. I did everything right. さっきのでいい気がするんだけどね、うん、別に誰も傷ついてないんですけど、うん、
あれでは終われないらしい。はい、はい、次は、またちょっと過去に戻ります。時計ですね、はい、2分前。これで、またあの本棚のに囲まれた部屋に行きますね。はい、で、最初はもう何も選ばずにお父さんの話をね、ひたすら聞いてください。ここに本があるんですよね。Look, this isn't how I wanted to tell you. You deserve both.一応選べるんですけど、まだ選ばずに置いときます。まずはこの2分間かなを過ごしきることが大事なんですね。でも途中でずっと聞いてたお父さんが怒り出しちゃうんで、このタイミングで本を選びます。You gotta make a call.まだですね。時計は一応見えるのかな。もうあと1分ぐらい。That's not how life works. So you gotta make the choice, and you gotta make it now. 何か言ったらどうなんだ。何か言えぐらいでします。一応本をね、読むんですけど。And approach the experience of living in the present moment.ね、今度本の話をねお父さんがしてくれると、ね、この時もこれを選ばずに、あとはもう時計見とけばいいですかね。で早めに選んじゃうと本をね、またそれはそれで別のエンディングに行っちゃうんで、今選ぶのはちょっと時間を消化したいんですね、この、ね、2分間。だんだん声が聞こえなくなって集中してるっていう感じですね。これで、2分間経つと、うん、You do have a remarkable imagination, the stories you've created. But believing them so strongly, so deeply is unhealthy.彼女のことは忘れるんだって。これも一応エンドロールが流れる、ね。まあ、これがだから、2つ目のエンディングのパターン、ね。うん、ね、実績としては、心を込めてだったかな。英語だとマインドフルネスっていう、なんかね、ちょっと。心理的な用語なんですけど、なんかこう禅とかで、頭がね、集中した時に満たされた状態みたいな感じの実績ですね。マインドフルネスっていう実績がまあアンロックできると。で、まあこれはちょっと飛ばしますけど、でこのエンディングの後は続行が消えちゃうんですね。でもこの針を動かせるんで、針をまた2分前に戻すと続行出てくるんで、はい、でこれで、続きができます。また同じあの部屋に戻っちゃうんですけどね。で、今度はもう速攻で本を読んじゃいますと、また別のエンディングなんですけど、はい、最初は読めないんですけど、ちょっとしたら読めるようになるので。Look.This is a terrible shock. But we need to be on the same page. These feelings for my daughter, your sister,
選べるようになったんで、押します。選択肢はもう何も変わらないですね。うん。You read that one, I. I know the idea of forgetting things sounds crazy. これも選ばずにね。もうひたすらお父さんの話をね、聞いておきます。I can help with that if you want. All you have is the future. You'll forget everything you went through. なんか全て忘れるってことにね、つながっちゃうんですよね。どれが、真のエンディングなのかっていうのは、なんかはっきり答えは出ないですね、これね。うん、どれがいいのかっていうのはちょっとわかんないです。まあ、何パターンかエンディングがあるっていう、ことなのかな。You don't have to forget if you don't want to. The choice is yours.なんかこのお父さんの声と部屋に入ってくる警官の声が一緒なんですよね、うん、だからなんかこの、お父さんが全て言い切るとこうやってなんか催眠術みたいなのが始まるんですよ。I want you to think of a flower. Focus. Breathe. 時間が2分経つ前にお父さんが全部話し切っちゃうとこうなって、こっちのエンディングなんですね。で、さっきのエンディングは最初にちょっと時間を使ってたので、先に2分のタイムリミットが来ちゃうんですね。で、タイムリミットが来た場合はさっきの、心を込めての4のエンディングになります。うん、で、今度これの時に気をつけないといけないのが、今まで攻略してきた、アテイが全部、初期化されて、まあ完全には消えないんですけど、スタート時の状態に戻っちゃいます、これ。うん、なんで、まあ、順序よくやりたい人は最後にこのエンディングをね、見た方がいいかなと。まあ、一回ね、解いてると、まあ、順序がわかるんで、もう次はもう30分ぐらいでパパッと来れちゃうんですけど、ここまで。飛ばせへんのかな？あれ飛ばせないですね。うん、だからまあ時間が巻き戻っていくと。どっちがね、真のエンディングだろう。まあその一つにね決めなくてもいいのかなと思いますけど。なんかこう、まあ、この主人公がちょっとトラウマみたいなのがあって、でそれをなんとかこう忘れていく過程っていうんですかね、まあ、カウンセリングみたいなね、心理療法的な、のがちょっと背景にあるのかなって、ちょっとそういう心理的な、用語が出てきたりするので、まあ、いろんな考察もありますけど、まあまあね、全体通したら結構楽しめたので良かったです。で、あと最後にですね、もう一個取れる実績があるので、分かったので、それをちょっと紹介しようかなと思います。また、このエンディングが終わると初期状態に戻っちゃうんですね。もうすぐかな。まだ続く。あ、ここで止まるのか。あんで、こっからオープニングなんですよ。オープニングね、これ一番最初にゲームつけた時これから始まる。動画ではちょっと飛ばしちゃってると、これはちょっとスキップします。はい、で、この状態に戻るので、続行を選ぶとまた最初のチュートリアルから始まっちゃうんですよ、今までの行動とかも全部リセットされちゃうんですね。ほらで、まあいいですよね。まあ、これはまあいい。で、植物。
で、鍵を取って、There we go. はい。ね。で、開けます。で、ここからまたループが始まるんですけど、本当に最初から始まるんですけど、で、やるべきことは、あの、というか、このまま完全放置ですね。何も触らないです。はい。Hey there. I didn't hear you come in. Best night ever.おお、まあ、あと一つ実績がね取れるんですけど。これ本当にゲームを一番最初に始めた時に同じ行動を取っても同じ実績取れちゃいますけどね。うん、勝手に喋るんですよ、妻が。Hey, there he is. Wanna sit for a second? で、これも勝手に動いてるんですよね。So, how was your day? Oh, you know, glad to be home. I'm glad you're home too. Well, like you're Ned. Hey, I was thinking. ちょっと新鮮でしょ。There's room for something more in our lives. 何もしなかったらこういう会話が続くんだ。I'm happy now. But, you know, what if there was more? What do you mean more? Just more. More than just thinking about myself. Uh-huh. Well, you know, if you want to get started, I could really go for a massage right about now. Yeah, I bet you could. もうひたすらに何もせずに待っておき、眺めておきます。Do you trust me? Of course I trust you. Okay. So what if, hypothetically, I had an affair? Excuse me? No, I mean I didn't. But if I had had one, would you want to know? I don't know. Honestly, I guess I prefer it if you didn't tell me. Really? Yeah, I mean, the past is in the past. It's better to keep it there if it's just going to hurt me. So lying would be better? I mean, no. Not lying, but... Look, if this hypothetical affair was over and it's in the past, then it's not affecting us. 一通りゲームをやり終えた後に、この会話を聞くと、なんかこう、すごい意味深な会話に聞こえますよね。So, wait, did you have an affair? No, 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 I shouldn't have said that. I did some things. ミスを犯したことがある。I made some mistakes. And those mistakes might not stay in the past. Uh-huh. What are you talking about? You trust me? Yes. Yes, more than anyone. Okay. Stay right here. Okay. So, what's happening? One second. I'll tell you, just not here. Where? Anywhere, just not here. Come on, let's go. Okay. Let's go. Okay. 二人で出て行っちゃうという。で、これもタイトルに戻るんで、だから一応エンディングの一つなのかな。いう感じなんですけどね。まあ、結局のところ、今のが一番、まあ、グッドエンディングだったんじゃないかなと。ね、タイトル戻るでしょ。で、慶長っていう、まあ、実績がこれでアンロックできますね。はい。はい。まあ一応これでね、まあまだちょっとわからないところいろいろあるんですけど、ゲームの内容としてはね、一通り遊ぶことができたと思うので、一応今回でね、12ミニッツの実況は終わりにしようかなと。はい。ここまでね、見ていただきどうもありがとうございました。またね、他にも動画上げていきますので、よかったらそちらも見に来てください。では今日はこれで終わりにしときます。お疲れ様でした。